Nawr te, ni'n croesawu Gwenno Dafydd ato ni fan hyn. Wyneb cyfarwydd iawn i ni fan hyn. A mae 'da Gwenno stori godi'n calon i fan hyn nawr ten. Mae'r stori'n dechrau flynyddoedd yn ôl, Gwenno, gwedi? Blynyddoedd maith yn ôl. 2001 i, i um, uh, uh, yn y cychwyn, cynt, cychwyn cynta, ond cyn hynna mewn ffordd, achos fi es i noddi merched yn yr 80au. A wedyn ges i fy mhlentyn fy hunan a ddechreuais i benderfynu bod fi eisiau noddi merch arall, a 2001 mi wnes i noddi merch fach yn Nicaragua ar enw Orling Urbina Malespin. Ac oedd hi cwpl o flynyddoedd yn ifancach na fy merch i, ac o'n i eisiau, y syniad oedd bod nhw'n llythyru gyda'i gilydd, ond oedd fy merch i ddim eisiau llythyru, so fi oedd yn llythyru, ac o'n i'n llythyru hi yn, yn rheolaidd. A wedyn nes i noddi hi am ddeg mlynedd, a o'n i'n llythyru'n rheolaidd tu hwnt, ac Wnaethon ni ddatblygu perthynas agos iawn. Pan ti'n gweud noddi, ba fath o bethe ti'n gwneud? Wyt ti'n llythyru? Wyt ti'n danfon pethe allan? Wel, o'n i'n talu hyn a hyn bob mis. Reit. Talu hyn a hyn bob mis, a wedyn oedd yr arian yna mynd i'r gymuned yn hytrach na hi. Fel, ond hi oedd y person oedd yn, yn, fi oedd y cysylltiad gyda hi. Ond so hi'n elwa wedyn o'r gymuned yn elwa, 'lly? A'r gymuned yn elwa hefyd, ond yy Ni nath greu'r berthynas a wedyn wrth gwrs oedd hi'n gyrru llythyre, llunie, o'n i'n gyrru anrhegion um, a llunie a llythyre mewn Sbaeneg gwael tu hwnt. Ag, um, ag wedyn pan oedd um, hi yn ddeunaw, oedd rhaid i bawb stopio noddi, achos dyna yw'r drefn. So o'n i yn o'n i wedi torri nghalon mewn gwirionedd, achos o'n i wedi cael perthynas mor fendigedig gyda hi. Ac um, Mi ddos i ar ei thraws i ar Facebook. Ie. A mi wnaethon ni ddechrau cyfathrebu trwy Facebook, a wedyn nes i ychwanegu brawd i a'i thad hi, ac so fuon ni'n cyfathrebu trwy Facebook am bron i ddeg mlynedd, ac wedyn, ydy hynna'n neud sens? Odi, wel, wyth mlynedd falle, beth bynnag oedd e. Ta beth, um, Ac yy yn ystod y cyfnod yma, nath hi fynd i'r brifysgol, nath hi yy hyfforddi fel doctor, nath hi raddio fel doctor, ac oedd e jyst yn rhyfeddol rili. A wedyn ma' 'na gysylltiad rhwng 'yn rhaglen ni fan hyn a rhywbeth sbesial sy'n digwydd i ni mynd i weld ta beth dros y Nadolig a'r Gwesty Aduniad. Wel o'n i 'di bod fan hyn yn neud yym Clwb Clecs ac o'n i'n cerdded lan y grisie, o'n i 'di bod yn siarad yn y gegin ac yn Willie Bowen ac yn, ac yn y blaen. Es i lan y grisiau, ac reit lle oedd uh, coridor y gegin yn croesi coridor dod lan y grisiau, nes i gwrdd ag Elen Rhys, sef comisiynydd S4C, a rhyw wythnos neu bythefnos cyn hynna, oedd Orling wedi dweud wrtha i bod hi'n mynd i Sbaen. O'n i mor excited, o'n i'n meddwl, reit, byddai'n mynd lawr i Sbaen, byddai'n cwrdd â hi a unwaith ac am byth, a byddai'n lyflu. A wedes i'r stori wrth Elen achos oedd hi oedd hi 'di yym comisiynu rhaglen sioe Nadolig yy o'r enw Santa ar Streic so o'n i'n nabod hi a beth bynnag. A wedodd hi mae eisiau ti gysylltu'n syth nawr, syth nawr gyda yym aduniad. So dyna be nes i a dwi jyst yn meddwl, 'sen ni 'di bod tamed bach yn hirach yn profi'r bwyd Cyfan, cyfan ar goll, ie. A gesoch chi gwrdd o'r diwedd, wyneb y wyneb. I ni'n gweld pwt, o'n i'm eisiau cymryd gormod o'r rhaglen i hun fan hyn. Ond, ond oedd gyfnod emosiynol iawn, siwr, chyfarfod ti. Oedd e jyst yn, oh, oedd 'y mhen i jyst a ffrwydro, o'n i mor excited, wir yr, ac oedd cur pen 'da fi yr holl ffordd trwy'r cyfweliad, o'n i just mor excited. Oh, a ti'n gwybod, mae'n deimlad braf hefyd, ti'n gwybod, achos mae yna ma 'na filoedd o bobl tebyg i ti yn noddi pobl. Oes. A gweld ei llwyddiant hi. Oedd e jyst yn rhyfeddol, a mae hi wedi gweithio mor, mor, mor galed. O'n i'n edrych nôl ar y nod, nodiadau oedd gyda fi, ac oedd, ma, oedd 'na ryw bwynt pan oedd hi'n 20 ac oedd hi'n gweud bryd hynny bod hi eisiau mynd mewn i dwristiaeth. Ac dyna beth sy'n rhyfeddol, bod hi wedi penderfynu bod hi eisiau bod yn feddyg. Wel, na. A mae hynna'n wych. Wych. Llongyfarchiadau am, wel, holl waith caled hi'n Ie. llythyrau ac noddi, da iawn. A gewch chi weld y stori i gyd gyda llawn gwesty aduniad dydd San Steffan, 9 o'r gloch y nos. 8. 8 o'r gloch. 8 o'r gloch. 8 o'r gloch, Ni ie, gyd yn gwylio. noson San Steffan. Diolch yn fawr. Stori lyfli. Diolch. Diolch i ti. Reit.